Pan ddaeth Christopher Columbus o hyd I blanhigion anhygoel Cuba a dyfroedd pysgota o'r lliw glasaf posib, dywedodd mai dyma'r lle prydferthaf ar wyneb deiar. Eto I gyd, ychydig a wyddai am y rhyfeddodau oedd yn cuddio ychydig droedfeddi o dan I gwch. 5 canrif yn ddiweddarach. Cuba y la revolución cubana seguirían luchando y seguirían resistiendo. Mae 60 mlynedd o brinder adnodda, o fod ar wahân ac o dan embargo, wedi gorfodi pobl Cuba I gael gwared ar lygredd y diwydiannau trymion, cemega amaethyddol a physgota diwydiannol. Mae bod ar wahân wedi arwain at dreftadaeth ryfeddol ac anisgwyl. Mae Cuba wedi parhau'n baradwys naturiol, sy'n unigryw yn y byd. Ond ar yr ynys hon, sydd o'r un maint ar Swistir, yr anfantais ydy bod prinder arian ac adnodda wedi golygu nad ydy gwyddonwyr Cuba wastad wedi gallu ehangu eu hymchwil I gwmpasu'r diriogaeth gyfan. Yn ansydyn, mae hanes yn dechrau daith unwaith eto. Mae bod ar wahân ar fi'n dod I ben, ac mae disgwyl y bydd twristiaeth yn cynyddu o 2 I 7 miliwn o ymwelwyr y flwyddyn dros y 5 mlynedd nesaf. Mae'n gwlad a phoblogaidd o tua 11 miliwn o bobl yn unig. Dydy'r boblogaeth nac ecosystema'r ynys ddim yn barod ar gyfer hyn. Gydag Eduardo Abreu, Leslie Fernandez ac Alexei Ruiz, mae tua 10 ar 20 o wyddonwyr o'r adran ecoleg mewn ras yn erbyn y cloc. Does ganddyn nhw ddim mwy na 2 neu 2 blynedd I ddod o hyd i'r partha atgynhyrchu holl bwysig, nodi'r rhywogaethau sy'n mewn perygl a chanfod yr anifeiliaid sy'n achosi niwed. Dyma dasg anferthol. Fyddwn ni gwneud hi'n haws i'r ymgylchedd naturiol dderbyn y don o dwristiaid tra'n cadw cymeriad unigryw yr ynys.